Abo mw'ishyirahamwe Afritextile baravuga yuko babuze ipampa, kandi isi y'Uburundi ariyo ya mbere iri mu masi amera ipampa ryiza cyane. Barabimbwiye igihe nabagendera yuko ipampa ryo mu Burundi rikora impuzu y'agaciro gakomeye. None rero nagomba gusubira guhimiriza abenegihugu, mwumve ko mwaronse isoko. Abenegihugu mwumve ko abarimyi b'ipampa bafise abazobagurira ipampa. Abarimyi b'ibitoki babonye ko bafise aho bazoshorera, kuko barakora umutobe, bagakora n'umuvinyu uva mu bitoki. Ejo buca batangwa gukora ibisuguti, bakora ibintu binyuranye. Nagira rero nshime ko hatawe kuboneka abahingura, hanyuma nkaca nsaba abenegihugu mwese, umwe umwe wese arondere ico ashorera muri arya mahinguriro. Barya bahingura baje kubatabara. Hanyuma nongere ndabasabe yuko namwe muhingura muba muriga n'amasoko aho muzoshorera, kuko leta nivyo dukeneye. Dukeneye urunani hagati y'abazana ibihingurwa n'ababihingura n'ababishora, habe urunani rumwe. Nico kizotuma Uburundi butera imbere.